Tu n'es pas du tout vertueuse. Je ne suis pas du tout jaloux. C'est de se la couler heureuse, encore le moyen le plus doux. Vive l'amour et vive nous. Tu possèdes et tu pratiques les tours les plus intelligents, les trucs les plus authentiques à l'usage des braves gens. Et tu m'as quels soins indulgents. Aucun clabaude sur ton âge, qui n'est plus 16 ans ni 20 ans. Ajoute ton opulent encore sage, tes yeux riants comme chantants, tes hauts, tes baisers épatants. Sois-moi fidèle si possible, et surtout si cela te plaît, mais reste souvent accessible à mon désir, humble valet, content d'un viens ou d'un soufflet. Hein? Passer le temps des prouesses, me disent les sots d'alentour. Ça, non, car grâce à tes caresses, c'est ton corps, c'est toujours mon tour. Vive nous et vive l'amour. Compagne savoureuse et bonne, à qui j'ai confié le soin définitif de ma personne, toi mon dernier, mon seul témoin. Viens ça, cher, que je te baise, que je t'embrasse long et fort, mon cœur près de ton cœur badaise, et d'amour pour jusqu'à la mort. Aime-moi, car sans toi, rien ne puis, rien ne suit. Je vais gueux comme un rat d'église, et toi tu n'as que tes 10 doigts. Ta table n'est pas souvent mise dans nos sous-sols et sous nos toits, mais jamais notre lit ne chaume, toujours joyeux, toujours fêté, et j'y suis le roi du royaume, de ta gaieté, de ta santé. Aime-moi, car sans toi, rien ne puis, rien ne suit. Après nos nuits d'amour robustes, je sors de tes bras mieux trempés. Ta riche caresse est la juste, sans rien de ma chair de tromper. Ton amour répand la vaillance dans tout mon être, comme un vin, et seul tu sais la science de me gonfler un cœur divin. Aime-moi, car sans toi, rien ne puis, rien ne suit. Qu'importe ton passé, ma belle, qu'importe, parbleu, le mien. Je t'aime d'un amour fidèle, et tu ne m'as fait que du bien. Unissons dans nos deux misères le pardon qu'on nous refusait, et je t'étreins et tu me serres, et zut au monde qui jasait. Aime-moi, car sans toi, rien ne puis, rien ne suit. Voulant te fuir, fuir ses amours, mais un poète est bête. J'ai pris, l'un de ces derniers jours, la poudre d'escampette, qui fut penaud, qui fut nigaud, mais après un quart d'heure, et je revins en mendigo, qui supplie et qui pleure. Tu pardonnas, mais pas longtemps.
Puis la fois première, je filais pareil aux autos, comme la fois dernière. Tu me cherchas, me dénichas. Courte et bonne, l'enquête. Qui fut content du tout pour chat? Moi donc, ta grosse bête. Puisque nous voici réunis, dis, sans ruse et sans feinte, ne nous cherchons plus d'autre nid que ton étreinte. Malgré mon caractère affreux, malgré ton caractère affreux, restons toujours heureux. Fois première et dernière. Or, malgré tes cruautés, affectées, et l'air très faux de sale méchanceté dont, bête, tu te prévaux, j'aime ta lasciveté. Quoiqu'en dépit de tout, le trop factice dégoût que me dicte ton sourire, qui me met dans mes coups, rouge au croc blanc de souris, je t'aime comme l'on croit. Et mon désir fou qui croit, tel un champignon des prés, s'érige ainsi que le doigt d'un terme-là tout exprès. Donc, malgré ma cruauté affectée, et l'air très fou des pires méchancetés, dont, bête, je me prévaux, aime ma simplicité. Jusqu'au pervers nonchaloir de ses yeux noirs, depuis ses flemmes blanches, de larges hanches et d'un ventre et de beaux seins, au fier de ça, tout perverti, tout converti, tous mes desseins, jusqu'à votre menterie, bouche fleurie, jusqu'au piège mal tendu, tant attendu, tant d'appât, tant de charme, tant d'alarme, tout perverti, tout averti mes tristes alarmes. Eh, cher, dis, flottez-en à mes chansons qui vont bramant, tels des sœurs prestes, au geste leste. Dis donc, cher, flottez-en à ma chanson. Et si je fais l'âne, eh bien, donne-moi du son. La saison qui s'avance nous baille la défense, d'user des us d'été, frisson de l'automne, déjà nous platonnent dans le lit mieux feuilleté. Fille de l'été morose, toujours la même chose. J'ai chaud, t'as chaud, dormons. Dormir au lieu de vivre, s'ennuyer comme un livre. Voici l'automne. Aimons. L'un dans l'autre, à notre aise, soyons pires qu'à braise, puisque s'en vient l'hiver. Tous les deux, corps et âme, soyons pires que flamme, soyons pires que chair. Je suis plus pauvre que jamais et que personne
Mais j'ai ton cou gras, tes bras frais, ta façon bonne de faire l'amour, et le tout laisse tes frivoles, et la caresse, et tes joues, de ta parole. Je suis riche de tes beaux yeux, ta poitrine, ni follement voluptueux, couche ivoirine, où mon désir, là d'autre part, se revigore, et pour d'autres ébats repart, plus brave encore. Sans doute tu ne m'aimes pas comme je t'aime. Je sais combien tu me trompes, jusqu'à l'extrême. Que me fait, puisque je ne vis qu'en ton essence, et que tu tiens mes sens ravis sous ta puissance. Que ton âme soit blanche ou noire, que fait ta peau de jeune ivoire est rose et blanche et jaune un peu. Elle sent bon, tachée, perverse ou non, que fait, puisqu'elle berce la mienne de chair, nom de Dieu. Elle la berce, ma chair folle, ta folle de chair, ma parole la plus sacrée. Et que donc bien, et la mienne, grâce à la tienne, quelque réserve qui la tienne, elle s'en donne, nom d'un chien. Quant à nos âmes, dit Madame, tu sais, mon âme et puis ton âme, nous en moquons-nous? Que non, pas. Seulement nous sommes au monde, ici-bas, sur la terre ronde, et non au ciel, ici-bas. Or, ici-bas, faut qu'on profite du plaisir qui passe si vite et du bonheur de se pâmer. Et mon, ma petite méchante, tel l'eau va, tel l'oiseau chante, et tel, nous ne devons qu'aimer. Tu m'as frappé. C'est ridicule. Je t'ai battu et c'est affreux. Je m'en répands et tu m'en veux. C'est bien, c'est selon la formule. Je n'avais qu'à me tenir quoi, sous l'aimable averse des gifles, de ta main experte en mornifle, sans même demander pourquoi. Et toi, ton droit, ton devoir même, au risque de t'exténuer, il serait de continuer de façon extrême et suprême. Seulement, on ne m'en veut plus, encore que ce fût un crime, de t'avoir fait ma victime. Dis, plus de reflux absolu. Bats-moi, petite, comme plâtre, mais ensuite viens me baiser. Pas. Quel besoin d'éterniser une querelle trop folâtre. Pour se brouiller plus d'un instant, le temps de nous faire une moue, qui est un beco sur la joue, puis sur la bouche en attendant. Mieux encore, n'est-ce pas, gamine? Promets-le-moi sans biaiser. C'est convenu? Oui. Puis-je oser? Allons, plus de ta grise mine. L'horrible nuit d'insomnie, sans la présence bénie de ton cher corps près de moi, sans ta bouche, ton baiser,
encore que trop rusé, en toute mauvaise foi. Sans ta bouche tout mensonge, mais si franche quand j'y songe, de qui sait me consoler sous l'espèce d'une fraise et bonne pièce d'un très plausible parler. Et surtout sans le pentacle de tes sens et le miracle, multiples et vains, fleurs et fruits, de tes durs yeux de sorcière, du rideau à ta manière. Vrai Dieu, la terrible nuit. Vrai, nous avons trop d'esprit, chérie. Je crois que mal nous en prie, chérie, ainsi lutter corps à corps, encore, sans repos et sans remords, encore. Plus, n'est-ce pas, de ces luttes sans but, plus de ces mauvaises flûtes, ce lutte de bien se faire, de l'air, toujours vibrant, chanson chère, dans l'air. Et n'ayons plus d'esprit, t'en prie. Tu vois que mal nous en prie, t'en prie. Soyons bons tout bêtement, charmantes, aimons-nous aimablement, maman. Tu bois, c'est hideux, presque autant que moi. Je bois, c'est honteux, presque plus que toi. Ce n'est plus ce qu'on appelle une vie. Ah, la femme, folle et qui s'y fie. Les hommes, bravo, c'est fier et soumis, on peut s'y fier, voilà des amis. Nous buvons, mais vous, madame, l'ivresse vous va moins qu'à nous. De change en tigresse. Moi, tout au plus en un simple cochon. Quelque idéal chaud dans mon cabochon. Quelques bêtises en sus, quelques sottises en outre. Mais toi, la fainéantise, la méchanceté, l'obstination. Me peut lever si beaucoup l'option pour être plus folle sur ma parole que ma folie à moi déjà si folle. Ces réflexions me coûtent beaucoup et ce soir je suis d'une humeur de loup. Excuse si mon discours va si rogue, mais ce soir je suis d'une humeur de dogue. Bah, buvons pas trop. S'il nous est possible. Ma bouche est un trou, la tienne est un crible. Dieu saura bien reconnaître le sien. Morale, surtout baisons-nous. Et viens. Es-tu brune ou blonde? Sont-ils noirs ou bleus, tes yeux? Je n'en sais rien, mais j'aime leur clarté profonde, mais j'adore le désordre de tes cheveux. Es-tu douce ou dure? Es-tu sensible ou moqueur? Ton cœur? Je n'en sais rien, mais je rends grâce à la nature d'avoir fait de ton cœur mon maître et mon vainqueur. Fidèle, infidèle, qu'est-ce que ça fait? Au fait, puisque, toujours disposé à couronner mon zèle, ta beauté sert de gage à mon plus cher souhait.
ne t'aime pas en toilette, et je déteste la voilette qui t'obscurcit tes yeux, mes yeux, et j'abomine la tournure, parodie, caricature, de tel tien pas somptueux. Je suis hostile à toute robe, qui plus ou moins cache et dérobe ses charmes, au fond les meilleurs, ta gorge, mon plus cher délice, tes épaules et la malice de tes mollets ensorceleurs. Fille d'une femme trop bien mise, je te veux, ma belle, en chemise, voile aimable, obstacle badin, nappe d'autel pour l'almemesse, drapeau mignard vaincu sans cesse, matin et soir, soir et matin. Chemise de femme, armure ad hoc, pour les chers combats et les gais chocs, avec si frais que blanc et gras, sortant tout nu, joyeux, les deux bras. Vêtement suprême, de mode toujours, c'est toi seul que j'aime, de tous ces atours. Quand elle s'en vient de vers le lit, l'orgueil de beau sein cambré emplit, et bombe le linge tout parfumé, du seul vrai parfum, son corps pâmé. Vêtement suprême, de mode toujours, c'est toi seul que j'aime, de tous ces atours. Quand elle entre dans le lit, c'est mieux, encore, sur ma main le précieux trésor de sa croupe frémidant, les plis de batiste redondants. Vêtement suprême, de mode toujours, c'est toi seul que j'aime, de tous ces atours. Mais lorsqu'elle a pris place à côté de moi, l'humble sert de sa beauté, il est divin et mieux mon bonheur, à bousculer le linge et l'honneur. Vêtement suprême, de mode toujours, c'est toi seul que j'aime, de tous ces atours. L'été ne fut pas adorable après cet hiver infernal, et quel printemps défavorable. Et l'automne commence mal. Bah, nous nous réchauffâmes en mêlant nos deux âmes. La pauvreté, notre compagne, dont nous nous serions bien passés, vainement menée à la campagne, durant tous ces longs mois glacés. Nous incaillions l'intruse, son astuce et sa ruse, et riche de baisers sans nombre, la seule opulence, crois-moi, que nous fait que le temps soit sombre, s'il fait soleil en moi, chez toi, et que le plaisir rit à notre gueuserie. Je ne suis plus de ces esprits philosophiques, et ce n'est pas de morale que tu te piques, des admirables conditions pour l'amour, telles que nous l'entendrons, c'est-à-dire sans tout, aucun de bête convenance ou de limite, mais chaud, rieur, ils étaient tous hypocrites. Des argument, et franchement, je reconnais que la vertu
Quand s'agit d'elle, et du prix que la plupart d'elles ont raison de s'en passer, nous prenant pour modèle, si bien qu'il est très bien de faire comme font les bonnes bêtes de la terre, les célestes, n'est-ce pas? Prends-moi nous, n'est-ce pas? Les sœurs prestes. Aimons bien fort, jusqu'à la mort. Pratique mon bon conseil et reste amusant. S'il se peut, sois le plus encore et représent. Toi bien que c'est ta loi d'être pour nous charmer. Et la fleur n'est pas plus faite pour se fermer que vos cœurs et vos sens, ou nos belles amies. Tête en l'air, sans eau clair, vos pudeurs endormies. Aimons dûment et verdement. Si tu le veux bien, divine ignorante, je ferai celui qui ne sait plus rien que te caresser d'une main errante. En le geste expert du pire vaurien, si tu le veux bien, divine ignorante. Soyons scandaleux sans plus nous gêner, qu'un cerf et sa biche se bois authentique. La honte, envoyons-la se promener, même exagérant et sinon cynique. Soyons scandaleux sans plus nous gêner. Surtout ne parlons pas littérature. Au diable lecteur, auteur, éditeur, surtout. Livrons-nous à notre nature, dans l'oubli charmant de toute pudeur. Mais, oh, ne parlons pas littérature. Jouer et dormir, ce sera, veux-tu, notre fonction première et dernière, notre seule et notre double vertu, conscience unique, unique lumière. Jouer et dormir, maman, veux-tu? Ton rire éclaire mon vieux cœur, comme une lanterne, une cave, où mûrirait tel cru vainqueur. Hey, beau, souterrain, grave. Ton rire éclaire mon vieux cœur. Ta voix claironne dans mon âme, tel un signal d'aller au feu. De tes yeux en effet tout flamme. On y va. Sacré nom de Dieu. Ta voix claironne dans mon âme. Ta manière, ton manéo, ton chic, ton calme, ton que sais-je, me disent, viens ça, trader. Oh, ces souvenirs de collège. Ta manière, ton manéo, ta gorge, tes hanches, ton geste, et le reste, odeur et fraîcheur, et chaleur mes si nus. Reste, et j'y reste, dans ton lit mangeur, ta gorge, tes hanches, ton geste. Tu crois aux marques de café, aux présages, aux grands jeux. Moi, je ne crois qu'en tes grands yeux. Tu crois aux contes de fées, aux jours néfastes, aux songes. Moi, je ne crois qu'en tes mensonges. Tu crois en un vague Dieu, en quelque saint spécial, dont te laver contre tel mal.
Je ne crois qu'aux heures bleues et roses que tu m'épanches dans la volupté des nuits blanches. Et si profonde est ma foi envers tout ce que je crois, que je ne vis plus que pour toi. Lorsque tu cherches tes puces, c'est très rigolo. Que de ruses, que d'astuces. J'aime ce tableau. C'est Talition en diable et mon cœur en bas d'un battement préalable. Quelque autre est bas. Sous la chemise tendue, au large, à deux mains, tes yeux scrutent l'étendue entre tes durs seins. Toujours, tu reviens bredouille, d'ailleurs, de ce jeu. N'importe, il me trouble et brouille, ton sport, et pas peu. Lasse-toi d'être défaite aussi sottement. Viens payer une autre fête à ton corps charmant qu'une chasse infructueuse par mont et par vaux. Tu seras victorieuse si je ne prévaux. J'ai rêvé de toi cette nuit. Tu te pâmais en mille poses et roucoulais des tas de choses. Et moi, comme on savoure un fruit, je te baisais à bouche pleine, un peu partout. Mon val aux plaines. J'étais d'une élasticité, d'un ressort vraiment admirable. Puis Dieu, quelle âne et quelle rable. Et toi, cher, de ton côté, quelle râle, quelle haleine, quelle élasticité de gazelle. Au réveil, ce fut, dans tes bras, mais plus aigu, plus parfaite, exactement la même fête. Je n'ai pas de chance en femme, et depuis mon âge d'homme, je ne suis tombé guère, en somme, que sur des criardes infâmes. C'est vrai que je suis crieur, moi-même et d'un révoltant caractère tout autant. Peut-être plus par hasard. Mes femmes furent légères. Toi-même, tu l'es un peu. Cet épouvantable aveu, soit dit entre nous, ma chère. C'est vrai que je fus coureur. Peut-être le suis-je encore. Cet aveu me déshonore. Parfois, je me fais horreur. Basta. Restons tout de même, amants fervents, jusqu'en somme. Toi, bonne fille, et moi, brave homme, tu m'aimes, dis, et que je t'aime. Bien qu'elle soit ta meilleure amie, c'est farce ce que nous la trompons, jusqu'à l'excès, sans pensimie. Elle, tant nos instants sont bons. Nos instants sont bons. Tu fais des comparaisons, de même, toi cocufiant ton autre amant, et je dois dire que ton système, pour le cocufier, est charmant. Ton est charmant. Mon plaisir est d'autant plus coupable
et plus exquis grâce à ton concours, qu'elle se montre aussi très capable et fort experte aux choses d'amour. Mais sans ton concours, trompons-la bien, car elle nous trompe, peut-être aussi, dont on est coquin, et qu'il n'est de pacte qu'on ne rompe. Trompons-les bien, et le remords mesquin. Soyons bien coquins. Je fus mystique et je ne le suis plus. La femme m'aura repris tout entier, sans garder de respect absolu pour l'idéal qu'il fallut renier. Mais la femme m'a repris tout entier. Je l'ai pris en le Dieu de mon enfance. Aujourd'hui c'est toi qui m'as à genoux. J'étais plein de foi, de blanche espérance, de charité sainte au pur feu si doux. Mais aujourd'hui tu m'as à tes genoux. La femme, par toi, redevient le maître tout-puissant et tyrannique, mais qu'insidieux, feignant de tout permettre pour en arriver à tel but satanique. Oh, le temps béni quand j'étais ce mystique,